Dino apa ci né? Sing nawang étika ci. Ijo mah né. Mah nyén né. Umah étika. Mati mundur ngebut. Dadi cang dadi kena. Mémék ci mentul. Mémék cang nyemunguk. Matur suksma. Astungkara ya sing jumah. Melali ke komplek sambil ngalir-ngalir. Jaja getuk mabalik iluh me. Apa? Tobat. Tobat orang. Eh, Bang, Bang. Cerat. Nah, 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 aku suka. Kok beli, ya, Bang? Emang baginya? Kok Mang Lolok? Wah, gitu. Oh, sing nawang. Cici, sing nawang. Apa? Né madan Désa Umanyar. Désa Umanyar, né apa nan pura, eh? Pura. Pura untuk sembahyang. Pura, eh, pura. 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 Kerti Sentana. Kerti Sentana. Kerti Sentana. Kerti Sentana. Arya. Arya. Tan Kaur. Hah? Arya Tan Kaur. Eh? Dini Trisana, Tan Kaur, Tan Munur. Tan Maju. Sing nawang, lajin mati. Tan Munur. Berarti tidak Tan Kaur. Tak maju, berarti diam di tempat. Tan Kobet. Tan Kober. Tan Kaur, Tan Munur, Tan Kobet. Tan Kober. Kober, Kobet. Tan Kober. Oh. Tan Kobet. Nyingla alarm. Tan apa? Tan Kober. Tan Kober. Iya, kita Kobet orang sih. Bapak bicara betul dia Tan Kobet orang sih. Masih ngeri. Makanya pelajin mau Karangasem itu orang gumi-gumi luwung. Ini jangan kena. Apa? Hmm? Maro ci pesu maman gitu, ci. Man, ngejang. Nah, atur-atur nih, dan nih, main mah, ci dahar ngitung ci dini. Maro sing wareg pas lagi muda bahasa teh, ci. Orang sing nambah celam jeng kertas, eh. Yo, boleh lah, pasti. Lah, enggak. Ci mau pergi no apa, ci, nih? Sing nawang étika, ci. Ijo mah, nih. Mah nyén, nih. Umah étika, eh. Étika, sopan santun. Suba icén usan nasi doang sok-sokan itu. Bodoh, coba dong. Lo sopan bet lah. Sing sopan medar, sopan santun. Oh, santun supaya ya, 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 jadi bangku. Oh, rin tiang panitia ada ngalih pergi none, ada stres, panitia ngalih. Iya nih. Sengap ngurang ngigal nih. Kayak lu nih, ngetor ya, di pura Dar. Apa orang ki? Pura Dadia Dar. Dadia Bukti Sedana, Arya Tan Kaur. Kaur. Di Karangasem. Pas tuh ulakan menanggangin terus, eh. Terus diulakan menanggangin terus, terus jadi resus, eh. Oh, mana rasa apa sangambu? Tak utang jalan ke meni. Jangan ngebut, Mas, jalannya jelek ya. Di jalan ngebut, itu sini ngebut jalan ngebut motor, mana ngebut ya? Iya. Udah bangki motor ngebut. Dadi cang dadi kena. Oh, seret, langsung motor turun, turun ada bayang-bayang. Hah? Seret, bubuk. Hah? Apa tegak, Ci, mai? Ngapa motor? Motor apa, Ci? Motor timbal bapak. Apa? Eme, eme. Eme. Ajan maluin ngelah ke bisa ngomong. Eme, eme, bisa, bisa. Eh, eme. Eh, eme, eme. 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 E N mukane. Eme. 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 Bungut tadi ngalen, bungut eme. Eh, ne, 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 lu. Ingen. Ane meli motornya. Sekarang lah. Motor ci sing nawang gedé. Ini mesti. Bener, eme di muka mesti gunung, ah. Ah, mentol, mentol, dah. Tadi mentol. Eme aja mentol. Eme aja sih mentol. Eme aja mentol. Mentol. Eme cang nyemumuk. Eme cang nyemumuk. Lah, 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 ibu nih. Eme mesti mentol, Bu. Sing nak nyemumuk gitu. Eh, udah mulai demo nih. Cengken, cengken, ceng. Eh, nanti tak dibeli permen nanti. Mémék ini mesti kéné to. Gunukan, yén mémék to nah, nak lolo ke pura agak kabet nganggo. Ané luung dah né, cara Mio és, gitu. Cang mau beli pidan. Ci pidan Mio és beli ci? Mio és beli cang papat. Ada liu kan? Di kulkas yang paling cair. Cang bo beli, ada né terbaru, jadi ada Gear. Oh, Gear, Gear, Gear. Ci apa beli Gear terbaru? Mudah Gear tuh. Ci apa beli ci? DP-né 300 kan? Hah? Ci apa beli ci? Fazzio. Kuda ci beli? Mana nenang kuamin dulu. Tadi kuamin dulu. Fazzio ya. Sing Pansio, Fazzio. Fazzio, kéné, Bi. Pansio. Fazzio. Coba, coba, Ci. Fazzio. Eh, dengan mujang Fazzio. Fazzio. Fazzio motor Yamaha lah. Cepat dari ini motor ini, cepat dari ini. Luar biasa. Masa? Sering orang di kalau mana yang uli Candi Rasa dong. Oh, Candi Rasa. Kan kita jalan, kita dah. Hah? Apa sih? Bukan kerja kalau di apa dari bubuk tuh, ngerja sih. Ngerja. Hah? Luwung, coba cambuk, cambuk. Saya nggak modal, hah? Ngebut, ngebut. Grip, grip. Eh, bojog ke pintu nih ya. Cang, cang, nyoba, cang, nyoba. Nah, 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 cicak nih. Ngebut, ngebut, ngebut. Oh. Ngerem, ngerem. Weh, ada. Oh, ada aja start. Betaén bungut ci kena genang kéné nih. Betaén keyboard ci tepén siap. Ngebut kéné malu, Mas. Kalau sebenarnya Yamaha itu sangat, apa namanya, suaranya itu mendesing dia. Mendesing. Apa mendesing? Sing rosok. Sing ngerti bahasa Indonesia, Ci? Mendesing. Suaranya senyap. Mendesak. Eh, bisa kena. Mendesak tuh mendesak. Motor apa bunyi gitu? Tapi ada, Ci. Busana, pindah ada buah. Buah ada. Dia lemah aja. Hah? Kok bubar saya siapa, boy? Buat ini ngabung motor saya gitu. Hah? Lihat bunyi motor aja dua nih. Iya. Oh, oh. Langsung aja. Ada apa ini? Salah, salah megang gigi ya. Gigi, gigi. Tidak ada motor misi gigi. Eh, mobil mana si gigi, bojog? Iya, sama. Motor kok nih mendesing. Maksudnya yang ngidom tuh, ikit mes. Mes tuh jaja bareng mes. Halus. Ah, tenggelam lah. Bos motor kita. Kita lalu. Motor cang gitu sih munyi. Langsung mendesak. Ini motor dia. Suan mendesak ada bukan, langsung buat dit, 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 dit. Suan mendesak. Saya belum. Hah? Beda? Isi segitu. Benar. Pas itu langsung bawa tidur di gimana nih gitu. Gasnya dikit gitu. Hah? Ngomongnya, yang rasa yang menurut gitu. Hah? Yang gas itu kalau ngomong volume ilot-ilot nih. Hah? Yang di volume. Apa maksudnya? Orang kena jalan. Gas itu kan dong. Bungut itu kok sate nih, Pak. Ada jomblo sih, sate celap jomblo aku bungut. Nih, yang belum mau tanduk mungkin keras ini loh. Hah? Jok keras kita lu. Suka bedean. Hah? Oh, dia pedih mah. Gisi-gisi nggak ada mah. Kita mah malu. Hah? Tambah lagi, tambah. Oh, bisa apa, Bang? Hah? Cek keras apa, cek lain begini sih? Enggak. Oh. Karbilator rusak. Weh, nu sing mau karbilator. Ci lemah katro. Apa? Mangkana pelajin bepang nawang etikane. Tinggal ci penabuh. Penabuh. Sanggar kita bersama nih. Kita bersama. Ci jeung mangatan sanggar kita bersama. Nih pada ada kayak jadi tampedang. Bukan seperti Nah, bin, apa, bin, apa, bin? Nah, ini Igal bola ati. Bola latihan, bola latihan. Penabuh, penari cantik-cantik. Luar biasa. Maro tunian je hebat-hebat, ternyata luar biasa seni di ane madan di umuanya ane luar biasa. Luar biasa. Makanya ci lem berarti di ngigal nah, ci. Oh, ngigal, Jani galah ci ke ngigal, kengken carane raga menunjukkan diri. Iya, bahwa kita juga ikut. Bang, Bang, cang gel apa sih? Gel ci. Pang bisa matandang, matangkis, magem. Kéngkén raga ada penabuh, penabuh. Lu orang ci timpalé uyut. Bang, ya ngigel penabuhé pang ngidang nabuh. Ya pang maan ngigel. Siap, nah, itu malah galah ngigel, penabuh, magamel gitu. Nah, igel manji, raga harus ngerti nih, pang ini penabuh nih, pang sekel, nah, iya ngamel iya, nah, iya kok ngigel, nah, gua yang ngigel, cang, jadi, yo, itu mulai, mari iya ngigel. Né sanggarné bedan milu di PKB. Hah? Pesta Kesenian Buung. Bo latihan buung. Mangguang tahun depan milu. Oh, gitu. Eh, igel lah. Buung cang igel. Tadi buung. Ci uyut cak ci doro. Nah, cak siap. Siap nah, ci. Nah. Ci melengah, coba-coba dong timpal makering igel, ci uyut. Sing mengganggu konsentrasi timpal. Nah, jadi ci igel. Demi lah, Bang, ci siap nah. Nah, cak siap. Siap, Bang, ci. Aduh, demi lah, Bang, ci. Nah. Sing ngerti, Bun. Boleh lah, semeton makejang nekel ngatur ayah. Apa pun dasar ayah, karena korban, Bang. Igel, igel. Nah, demi lah, Bang, ci. Melengah, ya, dua ini nemu bengkung aja. Ci sing ngerti, ya, apa ada igel-igel madan solah, solah madan dekap, Bang, ci. Kau kucikan nggak ngigel? Ngigel, demi lah, Bang, ci, apa? Sing ngerti, apa, Jan? Ngerti lah, penuh. Apa carané raga harus pang bisa ngigel, mana-mana. Sing ci payu ngigel. Nak ngorto, malu ngorto. Ci melengah, ci. Hei, Bang, ci, apa, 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 ci? Mau apa, ci? Inilah sebenarnya bandan. Ya, konsen ya ada. Sing payu dia ngigel, cek. Né, nah, itu. Pinyap ci kal ba ke panitia, eh. Nah, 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 nah. Apa sing ba ci dini? Apa? Itu pican, eh. Buang angin, buah. Apa buang angin? Belek, ya. Belek, ci sing nawang. Ci sing nawang, ban 12, eh. Apa? Ban 12 tuh misi sing angin, eh. Yeh. Ban 12 tuh misi sing mandala apa nak gitu. Kita mau masuk jangan. Ban 12 sing misi angin. Kenal ci, bela deh kalau ci belain. Usaha apa ini gitu? Ngapot uli di kosan aja. Cari-cari pada mulai ya kan ini langsung jemret. Klak, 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 klak. Oh, ci payu ngebut, San? Iya, iya, selamat kali. Motornya mati. Ih, motor ci mati engken. Lah, lengisnya. Dija lah lengisnya. Di tangki ya. Sing maksudnya, di anu ci motor ci danan, danan. Danan. Bener, linjen danan. Lu samping. Danan aku lu samping. Sing maksudnya motor ci ija mati. Di tongos lengis lah. Coba tongos lengis lah di ija. Di tangki ya, di Pertamina nu kok lengis di tangki lah lengis. Sing maksud kan nanan nu ling ija. Nanan nu di samping, ngedang malah di muka. Sing dah kon. Motor ci mati. Di tongos lengis lah. Di tongos lengis lah. Di tangki ya. Berarti motor ci mentelap mulu ke tangki, marah mati itu. Buung motor ci mati. Oh, buung ternyata. Ayo, usah mati motor. Naik kalau boy. Nah, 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 Margopati. Apa? Margopati pang sing kalahné ya. Sisi doang ci ada pesan dah. Nyén. Komang Lili ada nih. Di sana. Kepejeret, kepejeret, jadi, jadi, jadi. Ya, cik orang apa jeret, riong punya. Ya, coba, Ben, Margopati. Margopati. Onet. Matur suksma. Untuk, oke. Margopati ada, eh? Margopati, betul? Jani Wiranata. Eh, bangga bolon, boy. Wiranata. Iya. Engkén apa kita bersama bisa, nih? Sanggar kita bersama. Tahun depan kita akan ke PKB. Kemudian? Pesta kesenian burung tuh. Itu ngadu. Sing bisa, nah, ya, sekitar tenun. Neng, neng, nong, nong, neng, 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 nong. Kabor, kabor, kabor. Jang, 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 neng, nong, neng, neng, nong, neng, nong, neng, neng. Jauh, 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 jauh. Eh, dah, dah, dah. Dah, orang ci jauh, legong, marok Jepang, amal. Dah, dah, lo, la, le, lo, cepat, jang. Eh, Pak Yanpung itu deh. Awak ci Pak Yanpung. Gua Guru Haji. Ah, awak ci sekarang jadi rupa kasih, tekan itu. Sing ngerti apa? Oh, coba. Eh, dah lanjut, men. Jodoh, lale, lo, Pak, jang, jang, kamal, le. Jang, jang, oyo, mo, oyo, mo. Nah. Wah, lo gitu. Kalau mau, men, bre. Inggih. Puspanjali, pasti bisa. Awang, ya, ya, jang, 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 jang. Bungut ci, cara ci bisa magamel kan. Eh, jangan kena. Ini kena ci melekat jadi orang tuh lain nih. Oh. Oyong malu, oyong malu. Oyong malu. Cang makendang manonor apa sih? Sing mau Ané ngorin ci makendang yan. Cang. Peci ngorin ibu beridi. Ini ci tabané. Tabané. Puspanjali ah. Eh, mabading, bodong, mabading. Sih. Kena mabading. Kena mabading ah. Oh, si dawang. Ada. Ah, jadi lah. Pasti lu, hello. Yuk, ayo. Wong sipah ci seru, ya. Ayo, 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 ayo. Ayo, lo dumai ada begini step, ayo. Gitu, betul terus sekalian. Oke, kan panada karo ceng ngigel step. Ayo, ci. Kunci bisa. Ini Cina, ya. Cing ngigel, ngigel apa mana? Manuk rawa. Ané ruwetan. Manuk rawa. Manuk kok rawa. Kendang nomor 2. Apa dah? D, D, kita bener. Oh, D, D, D. Ini kan nomor 4. Apa? Dut, dut, dut. Dut, dut, gitu. Dut, dut, dut. Dut, dut. Apa jadi nih? Ayo, ayo. Ayo, ayo. Ada instruktur. Bapak nih udah. Yang ngomong instruksi ya lah kok. Udah. Oyo limo, oyo. Kapal oleng, Kapten. Apa baru? Oh, berarti gitu cara menggambar lo. Cara menggambar, nunggu yang sing gedé nih. Aduh. Inggih. Ah, ayo. Inggih. Nah, kagayaan berdua. Mungkin ilmu ini ternyata kendang itu kenapa disebut kendang? Iya, dan kendang. Karena terbuat dari kayu dan didukup oleh kulit. Benar masalahnya apa? Oh, maksudnya kendang tuh dibuat dari kayu, dukup oleh kulit. Ya, kelasnya membranopun udah nih. Apa? Membranopun. Membranopun. Apa sih membranopun? Apa? Seneng lagi. Eh? Seneng membranopun. Eh? Duh, apa kendang? Benar. Kenapa didukup oleh kulit namanya kendang? Karena disebut membranopun. Lih. Apa? Kalau ditukup oleh bedek namanya umah. Terus coba pikir, yén né dukup aja bedek, ini ngene. Oh, karena nah, oh, ya betul. Ya, mana bebek sih, Bang, ngerti. Lah, nah, Ci. Nah, weh, nak ngatur, nah, ya, nak ngatur. Bukan, lengkap nih. Lengkap aja sih. Eh, penari ada. Sekaa gong ada. Ada. Jadi nak raga orin menghibur, Mai. Raga mai orin menghibur, menghibur. Gending, nggih. Nggih. Eh, di Karangasem nak magending Déwa Ratu pratnyan-pratnyané. Lagu Bali, nah. Lagu Bali. Kalau lagu Bali, betul sih, sedikit sih. Kalau kidung ada anda ya. Pop, pop, gitu, nah. Lagu pop, lagu pop. Lagu pop Bali. Semeton sami riki, semeton Sentana Arya. ibu né luung ci gedé. Ho, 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 ho. Bedéné antara prit, prit, prit. Tan kaur. Antara kedék jak dekai saru to. Arya tan kaur. Arya tan kaur. Wih, puniki titiang jagi ngaturang sebuah tembang Bali saking penani, penani dia. Penyanyi sané terkenal malih inggih punika Rai Ben Mani. Rai Ben Mani ini dija ada Rai Ben Mani? Nih, gending bojog ki pidan to. Rai Beni. Oh, Rai Beni. Ben Mani. Laguné cai bojog, eh? Bojog, eh? Sing Rai Ben Mani. Lagu bojog, eh? Rai Beni. Rai Beni punya. Laguné apa? Begini. Nyelipis aja nih, sing man. Nyelipis lah nih, sing man. Dija ada lagu gitu. Dija tiang kepisaga dajané. Nyén nawang ia nyak masilihan. Astungkara ya sing jumah. Apa kena ci? Astungkara tiang mah. Sekan ci bisa. Mesti gini nih, Mas. Dah. Yang penyakit lalian. Bisa. Bisa. Nah, tepak ya, coba ya. Nunas tepuk tangan untuk Sokir. Oh, mulai deh. Iya, Ratu Maro sing orang bisa. Dingeh nih. Belo lela loleng, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, mulai. Jerigen. Jerigen apa? Ulang mencepok. Once again. Jerigen. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, mulai. Iya. Iya, boleh. Dalam hati kan. Iya, iya. Tek, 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 dot. Gitu langsung. Tek, tek, dot. Tek, tek, tek. Dot, liang panake pelalian, nanging tusing ida, tiang konden gajian. Dot, aja kurenan kasalon, mara tiang buka, pegawai salone mulai. Tadi gitu. Mara tiang buka, isin dompete becaon. Salon ke salon, meliang panak lalian, meli bas nu ngansahan. Onen. Nu Tempo ngansahan. Dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Ada munyi kletak-kletik, kadén truk mau kirik, ternyata mau tabrakan. Kadén truk mau kirik, kilometer listrik ngeling. Wis, makita tiang menangis. Ajin lengis menik turun, minyak goreng sudah langka. Eh, bojog cuy. Saya bojog lengis. Si magending apa masalah lagi? Gending. Iya, yan Rai Beni itu ngelah gending, yan ngis, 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 yan it, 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 on, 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 on. Ngis. Ngis, tiang makita menangis. Makéné jalan megaé. Kilometer 5. Sing motor sing misi lengis. Penting sih dong. Yan bengis, ngis, ngis, ngis. Coba jadi Ben. Eh. Eh, eh, eh. Titiang mula jelek, demen melali ke komplek, sambilan ngalen-ngalen. Ngalen apa maksudnya? Ngalen apa maksudnya? Ngalen-ngalenan komplek. Oh, komplek. Coba sih dulu. Ngat len, eh. Nah. Si ini, ya kan, Bo, mado. Bo, ya. Si len ya nih. Apa? Li. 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 Tiang mula anak Bali. Oh, ya. Mémén tiang uling Bangli. Banyak, Li. Demen ngaé jaja uli. Ah, iya dong. Ci, ini. La. La. Papan tiang mula galak, demen lali ka padang galak. Sameleng. Eh, baru sih, sing kita sing jorok jadi nih. Nggih. Sing jorok nih, ka padang galak udah. Sambilan madagang salak. Oh, kadén cang, kadén cang, kadén cang, bawa. Eh, ci, ini, Ben. Tuh. Nah. Tuh. Nah, nah. Iya, apa? Nah, gigit pokoknya tuh. Nah. Tuh. Penyakit tiangé batuk. Ulian ngajeng jaja getuk. Mabalih iluh me. Apa? Apa orang ini? Mabalih iluh mengantuk. Nah, nah, jangan pada gigit sekali. Apa? Iya, Bang. Eh, cang Gianyar lima dua sing, sing takut apa? Nah. Orin. Sing takut-takut. Nah, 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 nah. Apa? Cerot. Eh, bocor jadi hijau ada tangan si cerot. Nah, coba. Coba aja orang. Eh, Bang, Bang. Cerot. Nah, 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 aku suka. Cerot. Tiang nar klepon makecrot. Ajak I Wayan kocrot. Bisanya iya makecrot. Halo, Bang. Salah dua, ya. Oh, nah, ulang nih. Dua apa? Cerot. Apa artinya? Pret. Oh, pret ya. Pret. Nah, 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 lu apa, Dek? Apa? Jres. Jres. Tiang sakit sirahé kana gejres. Masa ada? Lu gending pang seken nama gending kok aku tuh gitu. Nah, nah, aku balik, uli Karangasem nyanyi nih. Nah, nah. Di saat belai benar-benar. Bagus Dewata dah nih. Apa? Bagus Dewata. Bagus Dewata. Awak di. Bagus ada aja sih nawang. Nyén. Nyén ada sebenarnya. Ida Bagus Pitara. Adi Pitara. Wirata. Wirata. Di saat beli benar-benar sayang. Moyong malu. Kena royalti nasi. Oh. Leneng, len. Len. Tiang akan menyanyi nggih lagu terbaru di tiang khusus untuk masyarakat di Kiring Muahnya. Mudah-mudahan dané sareng sami terhibur nggih. Ci, kamu gending apa bakalan dah? Duh, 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 sakit tuh apa nih, main lah hati lu. Genit. Daripada bin ngorin ibu tengah gas. Pemuda kreatif, Ci. Adi kreatif? Banyak gagasan, Ci. Tuh ada pemuda datang nyampat. Apa ada nyampat? Krek, krek. Ayo, tiang akan menyanyikan lagu karena jujur, tiang dulu memang sempat ke daerah Jepang. Maka tiang duweg bahasa Jepang, tiang dulu sempat ke Jepang karena tiang nyidang makelo, makanya tiang ke Jepang. Jepang itu loh. Tuh ke Jepang sing nyidang makelo. Kejep adané tuh ya, sing ke Jepang, kejep. Eh, ke Tokyo. Tokyo dia, dia. Dut, dut, renang dong. Terus yang Tokyo dan jalan Sutoyo. Sutokyo bungut si Suto jalan Imejen Sutoyo. Mejen. Majen Sutoyo dajan, mara dagang soto. Tenang. Oke, saya akan menyanyikan sebuah lagu Jepang dengan judul Yen, Peace Jepang. Tapi dia nunas bagi yang merekam nih, jangan ini diunggah karena lagunya baru niki. Nah, nah. Mana lebang busan ini? Mana lebang busan lagunya? Ada si Sumping nih. Jangan diunggah karena ini lagunya belum keluar, biar tidak diuyut saya sama komposer, produser. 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 Nanti lagunya rencananya mau diputar. Saya launching nanti ya. Ya, ya, ya. Di kawah Gunung Agung. Golo nih, mesti golo sih. Menghadirkan ini penabuhnya semua. Golo niki, Bu, golo niki. Ini bakal ramai. Lautan. Oh, ini, oh, asli apa sih? Weh, apa? Sing mara sing. Iya. Ini nama sing mayat, cil. Cil, cil, sing tawanci, Omang Lilik lah, totonan. Mang Lilik? Lah. Mang Lilik. Oke. Ini serius namanya Mang Lilik tadi itu? Siapa namanya? Hah? Kadek Wahyu. Oh. Mang Lilik. Awak ci Mang Lilik. Nah, betul, kenapa? Siapa namanya? Kalau malam, Komang Lilik, ya kan? Mang, paginya? Komang Lolok. cang tua ngancan muangang bapak kéné. Saya akan menyanyikan lagu Jepang. Nggih, nanti saya akan menghibur ida dané sami ya. Lagu Jepang. Main, main, Mas, di kunci B ya. B apa? Bungut, bungut. Kok gitu aja? Gitu aja. Iya. Bahasa apa? Bahasa Jepang sih. Eh, ke Cina udah bojok. Si Tayo. Cina né kita dialek ya. Hei, ya, lu orang dari mana? Nah, ada Cina. Oe, oe, orang mau berbelanja. Oe dak punya tembok, terpaksa oe pakai triplek. Triplek? Lu pernah nak Cina sing bisa orang triplek. Oh. Terpaksa pakai triplek. Bahasa Jepang. Wah. Sekarang bahasa Jepang. Buluh oe lima, lima bulan semua. Ah. Terpaksa balang-balang oe angkut-angkut semua. Angkut-angkut maksudnya. Angkut, angkut. Nah, Jepang, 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 Jepang. Oh, MC, MC. MC mana? Apa? Minasama konbanwa. Konbanwa ada apa? Lengkong bin bawa. Konbanwa tuh selamat malam. Minasama konbanwa. Ima wa ano, celok untuk Mas Grup ya. Ah, Bali no Odori. Ah, ima wa Oh, ano. Di Duri atau di Bali dong? Hah? Bali di Duri. Bali no Odori. Tengil. Tarian Bali cik lemo. Aduh, lemo sing nawa. Kéngkén ci ajak kamet ci nyilem ke gén ci. Sa Jepang lah belajar. Iya, gila. Ini amat megang sih beleh nang kono. Winasama. Winasama konbanwa. Konbanwa. Ima wa Tom, Tom Elsa. Tom, tomodachi wa Tom Elsa. Anu magending wa. Magending wa Jepang dija dah. Nih, dubo. Dija. Kis linggo sana nang kelotok. Oh, linggo sana ke besik. Dengan judul Yen. Yes. Gong Jepang. Oh, gong. Kis Jepang. Eh, bojok gedé. Iya, gedé, Cik Gus. Main. Iya. Hyang Ida Dané sakit sirah lan pegal linu, sakit gigi buin sakit bangké, minum Bintang cap kaki tiga. Baru nih kau nyet sedih nih kau. Sama kita bunuh diri nih lah. Udah, udah aja sebentar. Ibu dia mana ada. Gendeng di radio, di rumah ada di sana. Itu benar. Hyang Ida Dané sakit sirah lan pegal linu, sakit bangkiang. Sakit gigi. Sakit gigi lan sakit bangkiang. Minum semen tiga roda. Semen namanya. Ci lagu apa tuh kuang tahun? Cek, cek, cek. Lagu Thailand, Mas. Thailand? ขอบคุณครับ. ขอบคุณค่ะ. รถได้ไหม รถได้ไหม Anu no. Sanu. Jepun ka. Jepun ka. Bahasa Thailand. Jepun ka. สวัสดีครับ. Jepun ka. Jepun ka. Meli 5 tali kering ah. ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ รถได้ไหม Ngoyong malu. Ngoyong malu Thailand dija ngoyong dah. Wéh, kisah nawa, mat di Subagan gitu. Cina, Cina Thailand ngamah supil di buku gitu. Ci bisa ci bahasa gaul? Gaul lah, lagu Jakarta lah. Nah, nah, nah. Jakarta, Jakarta, cang lagu Jepang, ci lagu lén nih. Lagu luar, luar. Lagu barat. Lagu barat, oh. Ini lagu barat bisa? Lagu barat. Sekat kan? Nuk ada nih. Eh, MC bahasa Inggris. Ini MC dah. Ini MC. Good evening, ladies and gentlemen. So, I'm happy to be here and special day ceremony and this temple. I hope everybody will be happy. Yes. This evening, I would like to give you the nice song from Sengap. Yes. What the title of this is song? Say. The title is song is Say. Everybody understand what mean song is? Did you even understand? What means say? What means say? You know? You know? Don't know? Kasino. Say. Sé, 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 sé. Oké, sé. Sé. Oké. Oké. We listen. Please, applause, applause for the Sangap. Hey. Yeah, check it out, check it out. Check it out. The next voice from Sangap with Sé. Oké, thank you. Kiji. Kiji itu apa? Kunci G. Kunci G, kiji. Kiji. Oh, ada bensin KI. Apa? Kunci Inggris. Ada busan di jaba. Apa? Apa dah? Kikil. Oké. Lagu barat tuh. Are you ready? Are you ready? Lagu barat. Ah, ternyata dua tepuk tangan tuh setengah. Ternyata belum ini bahasa Inggris ternyata nama lagu barat. Sewu kutha wis tak liwati. Stop, stop, stop. Eh, bojong. Itu lagu Jawa. Tuh, Jawa kan di barat. Kupang di timur. Eh, kakak. Kalau ke Kupang ke timur lah. Nah, lagu Jakarta lagu gaul gitu. Apa? Lagu Jakarta. Apa dah? Yo, yo. Oh, iya. Eh, Jakarta. Yo, yo. Oke, gue terima kasih banget lu udah hadir di sini di, dan gue ngucapin terima kasih lu udah hadir di acara yang luar biasa, dan gue hari ini memang spesial untuk tampil untuk lulu semua. Lulu apa? Lulu bahasa Jakarta sama gua lu, ya lu kamu, gua ya gua. Oke, ente. Gua lama di Jakarta itu penyanyi waktu PON itu, SEA Games itu teman-teman gua. Siapa? Via Valen. Oh, Via Valen tahu? Yo, yo, ayo. Yo, Via Valen itu dari mana aslinya? Aslinya neneknya Bali, Baturiti. Oh, Baturiti? Tiga bersaudara. Siapa saja? Via Valen, Via Susu, Via Kacang Hijau. Oke. Satu buah lagu, yo, eh. Yo, eh. Yo, ibungan sandang. Eh, madiang, madiang. Selayu. Eh, bojong. Dadong tuh bisa menggending gitu. Yo, i judulnya yo, i bunga. Lagu Thailand, Mas, lagu Thailand, Mas. Ci magending, magending lagu Thailand, yo, i, yang magending di Karangasem, penyanyi ada Karangasem. Iya. Ari Kencanin tuh. Ah, Ari Kencana. Ari Kencana. Oh, Karangasem ya, tuh? Satuane pragat kerohanian. Demen kerauhan judulnya. Tekor bubuh. Sing, sing, sing. Bagus putih. Warnane. Ini gini, beli kuliner. Semangat masang tenda. Semangat sore masih muka tenda. Benyah apa sih lagunya dok? Beli kuli judulnya. Eh, seduh. Dana, dana, ada. Aduh, jumah cada kene iki. Biar awak ada ilmu gitu, Ci. Eh, nak di pura ada nak magending pop. Di pura ada pesantian. Oh, gitu. Nak lingsir-lingsir liu. Pang sing muda-muda ke demen lingsir-lingsir, pang demen mesanti raga sebagai generasi muda harus menunjukkan bahwa kita cinta terhadap seni budaya Bali. Oh, itu mesanti, mesanti, mesanti. Ada pijat aku. Oh. Saya golos aja nih di tengah nih. Bin buka gitu. Binyok nak banget sih. Nah, nah, nah. Yang ngambil nih, I Wayan keyboard apa I Made kita bersama? Coba, mari kita bersama. Udah ragu-ragu, udah ragu-ragu. Nang, nang, nang. Adi cara gamelan bareng banggung. Ini cina gempur. Ada yang deh. Tuk, tuk, tong, tuk, tuk, tuk. Oh, inggih. Pidaging nawegang titiang Ratu Ida Dane para semeton titiang suryan titiang sinareng sami. Lugrayang rahina mangkin tiosan ring ngibur kawéntenan bakti para semeton sami titiang saking Jelekong Tongas naler pacang ngaturang gita santi. Mangda tegep sajeroning pamargi adat, seni lan budaya sida jangkep dados asiki. Sampun majanten antuk kawimudan titiang purun prasangga ngojah mungguing daging sastra. Sipesebet ekspresi gitu. Sané mangkin titiang jaga ngaturang gita santi ring kiwa titiang. Inggih punika Bapak Profesor Doktor Doktorandus I Ketut Sokir Ari Sujana. Om Swastiastu. Pinaka pangwacén. Titiang Doktor Insinyur Doktorandus I Wayan Agus Golden Sengap, DSP. DSP, Bang. Dosén sampun pecat. Pinaka paneges. Pangwacén lan paneges jangkep. Men ci milu? Milu. Ring sisi tengen titiang, inggih punika Bapak Profesor Doktor Doktorandus Insinyur I Komang Tompel Adi Pranawa, MSi. MSi apa? Mahasiswa sing inget. Dengan pangkat terakhir adalah MPD. MPD apa? Mangku Pura Dadia. Pinaka apa sih? Penekes. Cang penekes. Penegas, penekes. Ah, sing ada. Minyak lagi. Apa? Penekes. Penekes. Inggih. Sané mangkin kawit titiang antuk pupuh sinom. Terus. Sinampura. Sinom. Aku sidan lah lagu Sinampura. Sinampura dadi. Eh, iki cicang lagu mah. Ane pengang samo. Swastiastu. Atur titiang. Ring pamiarsa sami. Pinaka purwa pangastungkaran titiang lugrayang titiang ngaturang saraning pamuji malarapan antuk nguncarang pangastungkara. Om Swastiastu. Ledang Ratu ngampura. Antuk kawimudan titiangé purun prasangga ngojah daging sastra, sampun majanten akéh tuna lambuk atur titiang nénten manut ring harsa lan pikayun titiang nglungsur ping banget, nglungsur geng rena sinampura. Tuna langkung kawimudan ingsun yukti. Sayuwakti sakadi atur titiang sané wau mangda nénten kabaos sakadi kunang-kunang anarung sasih. Kadi kauping ngliwatin tanduk. Ageng manah titiang kéwanten tuna kabisan titiang tan surud-surud titiang nglungsur geng pangampura ring Ratu Ida Dané semeton sareng sami. Cang awai dang kita. Ngorong kita kan. Oh, awai dang sambil makilat nih dang. Kéweh dong, ya? Apa kéweh? Ngudiang kok misi kéto. Aja ada timpal gepeng apaan pokok, Ci? Ah, ah. Itu mau apa? Sing. Aja nih. Cara montor mendesak ci. Oh, to cang bisa kéto, jadi gunyi raga to pang sing milu-milu. Berkesenian raga pang sing milu-milu. Sing milu-milu. Sing milu-milu kéngkén. Kéngkén. Di Karangasem ngelah ciri, lan ciri Karangasemé tekekang. Di Tabanan ada ciri, lan ciri Tabanané gisiang. Yén Gianyar ada ciri. Ciri Gianyar pang pageh, mani pang ada cara satwa pidan. Kéngkén. Oh, né style Karangasem. Oh, né style. Né gegebug Gianyar. Gianyar né. Né agem Tabanan. Né anu style Badung. Pang onya ngelah sima. Saga. Nah, pamekasné lantas cara jani. Ada buka perti sentana ané madan Arya Tan Kaur. Dini mapupul ajak makejang. Nah, nah, nah. Déwa Ratu maan lantas mabriak bebriuk. Beli subané bekelih-kelih ajak makejang jani ngidang lantas mapupul ngangun ané madan Priangan. Pas nuju ané madan Sugihan Jawa. Sugihan Jawa. Sugi Manik Jawa. Sugi Manik Jawa. Manut lontar Sundarigama, satmaka pinaka pembersihan alam semesta atau buana agung. Angkala ke sisi belajin malu. Wrespati sungsang ngaran Sugi Manik Jawa. Sugi Manik Jawa. Sing julian raga teka uling Jawa. Sing. Jawa to jauh, jauh to joh, joh to luas. Luas. Luas to alam. Alam. Mani Sugihan Bali. Mani Sugihan Bali. Bali kinaraning wali. Wali. Wali kinaraning tetuek. Nah. Pang ke tengah alam semesta, buana agung lan buana alit mangda sida resik lan lestari. Nah. Di subané raga nyidang resik ajak makejang. Nah. Ditu mara raga menyambut ané madan hari raya. Nah. Teka hari raya Galungan né. Mawit saking penyajan penampan. Oh. Ados ané madan Galungan. Hati manis. Hau, angkala Galungan adalah kemenangan Dharma melawan Adharma. Kéwala iraga pang nawang. Éngkén. Dija menang Dharmané. Dija. Yén suba raga nyidang ngeret né madan indria, ditu menang. Sing perlu iraga ngantosang Galungan pang menang. Hau. Kéwala pang setiap hari iraga nyidang menang. Jumah cangé Dharma menang gané nang. Masa? Man ya Nobel di mencari. Menang. Nah, Dharma maceki ada anak tuh. Ini busan ada yang menang masih. Nyén. Ini, nah, suruh mau pamit. Langsung menang. Nah, iya. Menang kelod mulih langsung. Oh, bunga. Makanya cara jani lan raga bakti ring linggih Ida Betara Kawitan. Pinaka ané madan ulun ning raga, wit ning raga, lan cina yang kéngkén pamargin Ida né pidan. Bani raga ngangken warih Ida Betara Kawitan. Pang bani masih raga melaksana kéngkén pamargin leluhuré nguni. Nah, yén satmaka kesatria luwih, pang raga bisa bersikap sebagai seorang kesatria sejati. Saja. Jani, jani. Kanggoang malih rauh riki titiang prasida nyarengin para semeton titiang sareng sami. Nggih. Kirang langkung titiang nglungsur geng pangampura. Dumadak dumadik rahayu rahajeng semeton titiang riki pamekas. Taler niki Power Prawataka wau menyampaikan bahwa bénjang wénten wayang cengblong ring Blayu Tabanan nggih. Taler salam hormat saking Bapak Bupati Karangasem wau, bénjang yén wénten acara undang mriki jangin koné Jelekontong Mas. Inggih. Nggih. Nah, ulah-ulahang ja. Makanya cara jani inggih Ratu dané sami. Maksud to. Bogoloh. Rauh riki dumun titiang sedeng atur ayah. Menawi ta wénten iwang atur pelaksana titiang rikalan titiang atur ayah, titiang ngusur agung pangampura, niki wantah angin gegonyakan dumugi sida ngawirena ring sajeroning pakayun Ratu Ida dané sami. Titiang saking Jelekontong Mas, titiang Tompail. Yang Sengap. Yang Sokir. Sarengan do Wiwit, taler Yamaha, taler penabuh. Kita bersama. Kita bersama. Lungsur mapamit, mlarang penantu, parama santai. Om Santi, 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 Om. Rahayu semeton titiang sareng sami. Alon-alon ring.